Finn ariv 7 er lor MBC. Mersi ou pe get linformasion an kreol. Anou get somer sa edision la. Fet nasional, se enn lokazion pa zis pou selebre sikse nou pei, me osi met laksan lor rol ki bann zenes zwe pou batir enn nasion. Enn bann pwin for mesaz Premie Minis a bann zelev primer ek segonder pou 55 bann ane nou lindepandans. Meteo, enn avi gro lapli an viger dan pei ziska dime gramatin 4 er, akoz risk gro lapli, piblik bizin fer bien atansion. Dapre enn klasman Institi Legatum, Moris, pei pli prosper dan Lafrik ek 47em dan lemond, nou pei li divan Sesel ek mem Lafrik disid. Ek laba lot kote nou bann frontier, Xi Jinping pe koumans so trwaziem manda kouma prezidan Lasinn. Madam, misie, bonswar. Depi koumansman sa lane la, bann zelev finn retrouv zot ritm lekol normal, finn fer bel zefor pou asir kontinwite dan sekter ledikasion. Dan so diskour a bann zelev primer pou fet nasional, Premie Minis finn felisit bann zelev ki napa finn bes lebra. Premie Minis dir osi ki fet nasional, se lokazion selebre reisit nou pei avek enn lepep ki finn konn konstrir enn nasion prosper ek pasifik malgre bann kondision parfwa difisil. Premie Minis dir ki li konvinki ki se bann valer kouma viv ansam ki pou gid sa zenn zenerasion la. Pravind Kumar Jugnauth finn dayer reiter so soutien a bann zelev pou ed zot realiz zot bann rev. Sef gouvernman finn osi met laksan lor perseverans. Ar sa 10 mars la, se vis Premie Minis ek Minis Ledikasion, Leela Devi Dookun-Luchoomun, ki finn lir mesaz Premie Minis. Très chers enfants, je suis très heureux de m'adresser à vous tous à l'occasion de l'anniversaire de notre indépendance et de la proclamation de notre République. C'est avec une grande fierté que nous célébrons chaque année dans nos écoles, autour de la date symbolique du 12 mars, ces deux anniversaires qui ont marqué notre pays et notre histoire. Ce que nous célébrons ce matin, c'est avant tout la réussite de notre magnifique pays et les réalisations d'un peuple exceptionnel qui a su construire une nation prospère et pacifique malgré les conditions parfois difficiles. Nous devons rendre hommage à nos parents, nos grands-parents et ancêtres pour ce qu'ils ont fait et enduré afin que nous ayons une meilleure vie aujourd'hui. Le sens de l'effort, du sacrifice devrait nous inspirer. Nous devons également leur être reconnaissants de nous avoir transmis les valeurs de fraternité et de solidarité. Ils ont posé les fondements solides de notre République unie en nous inculquant le sentiment d'appartenance nationale et le respect de nos différences. Quand je vois le bonheur avec lequel nos enfants apprennent à vivre et à travailler ensemble à l'école, je me dis que la continuité est assurée. Je suis convaincue que notre génération restera attachée aux valeurs du vivre ensemble, des valeurs qui sont un facteur essentiel au développement de la nation et une prospérité qui profite à tout le monde. Très chers enfants, je me réjouis que vous ayez retrouvé, depuis le début de cette année, votre rythme scolaire normal. Je sais combien les deux dernières années ont été dures pour vous. La pandémie du Covid vous a souvent contraints de rester à la maison et de suivre des cours à distance sur Zoom. Votre calendrier scolaire a été bousculé. Cependant, vous n'avez pas baissé les bras. Vous avez consenti de gros efforts et je vous en félicite. Je constate avec plaisir que vous vivez bien votre parcours de la génération numérique. Pour moi, c'est très important que tous les enfants de la République aient accès aux supports et ressources en ligne. Chaque fille, chaque garçon mérite une chance égale de s'épanouir en s'appuyant sur les outils disponibles dans notre monde numérique. Avec vos parents, vos enseignants, nous allons ensemble vous aider à réaliser vos rêves, à forger votre destin. Toutefois, n'oubliez pas que la réussite passe toujours par le travail acharné, l'effort et la discipline. Je souhaite à chacun d'entre vous une excellente année scolaire. Très bonne fête nationale. Vive la République de Maurice. Pravind Kumar Jugnauth, Premier ministre. Ek a bann pli gran, savedir bann zelev segonder, Premie Minis dir ki fet nasional, li enn lokazion soulign bel rol ki zenes zwe dan konstriksion enn nasion. Sef gouvernman, Pravind Kumar Jugnauth, dir ki gras a zot lantouziasm ek zot bann lide, bann zenes kapav ed mintenir linite ek larmoni dan pei. Premie Minis finn dimann zot inspir zot ek zot bann anset ek zame perdi lespwar malgre bann defi. Lot vole sa mesaz la, kontribision ledikasion dan progre Moris. Akse gratis a ledikasion siperyer, li ofer bann nouvo perspektiv a bann zelev, dapre sef gouvernman. Mo propoz ou ekout mesaz Premie Minis ki finn lir par Vis Premie Minis ek Minis Ledikasion, Leela Devi Dookun-Luchoomun. My dear students, as we prepare to commemorate two of the most important milestones in the history of our nation, the anniversary of our independence and that of the founding of our republic, I know that your hearts are filled with patriotism. 12th of March is, therefore, the right occasion to further strengthen your patriotic fibre and promote an awareness of the critical role of youth in nation building. With your enthusiasm and fresh ideas, you can work towards maintaining unity and harmony in our country. These are fundamental prerequisites for economic development in a diverse society such as ours. You are the leaders of tomorrow, and as such, you will gain to take inspiration from our ancestors. Against all odds, they worked hard to build a united and thriving nation. They never lost hope, no matter how challenging the situation was. Let us express our gratitude to all those who, with toil and tears, paved the way for the prosperous future of their children and grandchildren. They have helped Mauritius to earn its rightful place in the world as a peaceful nation whose people always stay ahead of the curve. One important factor that set our country on the road to progress was the emphasis which has constantly been placed on education. Education is a powerful agent of change. It drives long-term economic growth and promotes social well-being. Government has, for almost a decade now, left no stone unturned to provide equitable and quality educational services to all students at all levels. Extending free education to public higher education sector has opened new avenues to students who could have missed out on suitable career choices otherwise. This is what fairness, equity, and inclusion are all about. The economic development of the country rests on the development and adoption of fit-for-purpose workforce and workplace skills. You must be in a state of readiness to meet tomorrow's demands today. Nowadays, we speak of Internet of Things, 5G, cloud computing, and other tools which are transforming the landscape of the labour market. I'm fully confident that your institution will unlock the culture of innovation in you so as to generate the energy and passion you require to become pioneers in these innovating fields. You should remember that it is also important to maintain a healthy lifestyle to move through your life's journey smoothly. Adequate facilities are being provided across the island for the practice of sports and physical activities, so make the best use of these. My dear students, the onus is on you to continue building a solid future for our country. When I look at you, what I see is a generation of would-be leaders holding the promise of an even brighter future for us as a united, resilient, and prosperous nation. Let us together endeavor to create this promising future. Happy Independence Day. Long live the Republic of Mauritius. Pravind Kumar Jugnauth, Prime Minister. Nou koz aster la letan, kouma ou kone, enn avi gro lapli an viger dan Moris ziska 4h10 gramatin. Bann niaz ki asosie a enn zonn bas presion pe evolie dan lest nor-est e ki pe kontign afekte letan. Meteo dir ki kapav ena lapli azordi aswar e kousi dime gramatin. Pou toutswit, anou ekout Acting Deputy Director Meteo, Dr Ganessen Virasamy. Se dernie zour, nou trouve ki nou latmosfer li tre instab. Li vre ki nou gagn bann peryod akalmi, me sa ne ve pa dir ke bann move tan inn disparet lor nou rezion. Donk, kouma nou trouve se matin, nou trouve ke enn sel kout nou koumans gagn bann gro lapli loraz, yer tanto osi nou gagn, li pe vini enn tipe epizodik. Donk, nou pe gagn bann epizod de move tan. E etan done ki nou latmosfer li res instab, donk nou etann avi de for pli ziska 4h demin matin, parski nou pe atann ki diran lezer e mem pandan lanwit, nou kapav regagn bann epizod de for pli, loraz ki pou koz bann akimilasion delo e tou. Dram yer dan Pointe de Lascar, enn parti lapes finn mal tourne kan enn bel vag finn fer enn bato devire. Ti ena kat dimoun lor sa bato la ek enn ladan finn perdi lavi. Lapolis finn gagn enn lapel detres yer 9h aswar. Reportaz. Désiré konn sa lagon Pointe de Lascar la par ker, se dan sa bann delo la ki li lapes depi ki li bien zenn, e pourtan yer swar, enn lamer mekonesab finn sirprann li. Mo vinn lakaz 8h, de laroul inn vir nou anba lao, samem tou. Nou koule. Ti ena enn kamarad ti pe lapes laba, ler nou signal li vini, li ramas nou, li amenn nou ater. Viktim la, li apel Jean-Clément Valentin, li ti ena 64 an. Regilierman, li ti pe akonpagn bann peser dan landrwa, dan zot bann kanpagn de pes. Bien lontan mo kone, 35 an mo kone. Non, me ti enn bon dimoun li, li pa travay, mo amenn li ar mwa. Bann abitan larezion touzour sou lesok. Bann la ti al lapes lalinn, toule kat kamarad. Sa ki mo'nn finn aprann, se enn laroul sourd ki finn arive, inn ranvers sa bato la, me so bann kamarad inn fer mie posib pou kapav sap so koleg e zot pa'nn resi. Laroul sourd, se enn laroul ki vini enn kou, toutakou. Enn kou li vini sa. Ou mem pa atann, e lamer la kouma li vinn enn kou. Laplaz la, li toultan kalm, li. Premie fwa inn ariv bann insidan koumsa, me premie fwa ki nou atann ki, koumadir, li osi gagn laroul koumsa. Misie Valentin ti enn dimoun, anfet, mo bien konn li, enn dimoun bien zanti, enn dimoun bien kalm. Se katriem dese lakoz nwayad dan mwins ki enn semenn apre nwayad ki finn arive le 4 mars Le Morne. De se fe, bann lotorite pe apel a lavizilans an mer. Ek zisteman, nou interes nou a bann prekosion ki bizin pran kan ena enn avi gro lapli ki an viger dan pei, ki li lor later ouswa dan lamer, piblik bizin fer bien atansion. Depi sa bann dernie zour la, vag pe atenn 2 met 50, ena defwa 3 met. Lamer res bien move. Kan ou pran enn anbarkasion pou al fer enn sorti dan lamer, sa reprezant enn gran danze. Be letan koumsa, fransman, pa bizin al lapes. Parski nou bizin gard nou lavi bien, nou pa met nou lavi an danze, parski nou ena enn fami ki par deryer nou. Pa bizin al lamer, bizin res dan lakaz. Dimoun bizin pran so prekosion par limem. Sirtou zot bann zanfan, kan pe al lekol, pena lekol, bizin res dan lakaz. E ke move tan la, li vinn lor natir, li pa dan nou sa, natir ki pe donn nou sa. Me nou bizin pran nou prekosion. Leta lamer pa pe amelior touzour. Bann sorti an ot mer, zot dekonseye, e osi dan bann lagon, seki Stasion Nasional Meteo pe dir. Kan ou dan lamer, ou a risk. Donk, avan ki ou pe sorti an mer, ou bizin konn enn kout ki lameteo inn predir. Sa se lapremier soz. Parski lor later, si ariv ninport kwa ki se swa, fasil pou ed ou. Tandi ki an mer, ou izole, ou antoure avek enn losean ki ena so prop lenerzi, e lenerzi la, li manifeste atraver bann vag. Alor, lameteo pou dir zot lamer, ki bann oter vag ki nou pe atann, si zot kapav sorti andeor prizan, oubien mem si zot kapav mem sorti an mer, e osi li pou donn zot bann divan, parski kan zot pe sorti an bann anbarkasion, lamer la, li kapav enn tipe korek, me si gagn bann rafal, li touzour a risk pou bann personn ki pe sorti an mer. E kan nou gagn move tan, sa se enn, nou kapav dir se enn adisionel, se enn risk adisionel ki pe vini. Alor, ki fer sa, kan nou gagn bann gro lapli, nou gagn bann koudvan, nou apel sa bann rafal sou lezavers. Alor, sa bann rafal la, li kapav vini zis pou enn sertenn rezion, li pa pou etandi, e enn sel kot ou kapav nek trouv lamer la monte. E se poukwa, kan ena bann period lapli, loraz, mem bann period gro lapli, nou dir dimoun evit sorti anmer. Mem lamer kalm, toultan, toultan bizin res pran boukou prekosion. Botan napa pou randevou sa wikenn la. Meteo napa pe prevwar okenn ameliorasion, ou bizin res pridan. Madam, misie, nou zournal kontigne apre enn poz pib. Biro Statistik pou fer enn letid lor bidze menaz dan Repiblik Moris an 2023. So bi prinsipal, se pou kolekte linformasion lor bann menaz pou met bann panie konsomater azour. Sa panie la, li enn zouti de baz pou kalkil lindis de pri konsomasion, CPI, ek to linflasion. Dan panie konsomater, ena bann prodwi ek servis kouma alimantasion, abiyman ek sosir, lozman ek lenerzi, sante, transpor, kominikasion ek ledikasion. Li inportan ki tou bann menaz ki finn swazir zot partisipe. Bann ransegnman ki ou pou done pou res konfidansiel. Pa bliye, depar lalwa, nou bizin partisipe. Anou partisip dan letid lor bidze menaz 2023. On aimerait bien profiter des achats en ligne, mais vous n'avez ni carte de crédit, ni carte prépayée ? Bonne nouvelle ! Avec votre carte de débit de la SBM, vous pouvez maintenant régler facilement vos achats en ligne. Pour cela, il suffit d'activer la fonctionnalité paiement en ligne. Appelez la SBM au 202 12 56, visitez l'agence de la SBM de votre choix ou utilisez le service banking de la SBM. Simple, pratique, rapide. Bon shopping avec vos cartes de débit de la SBM. La SBM Bank Mauritius Limited opère sous licence de la BoM. Nou ansene ek sa bon nouvel la, Moris, li pei pli prosper dan Lafrik ek 47em dan lemond, dapre indis prosperite Institu Legatum. Legatum Institute, li enn group refleksion ki baze dan Lond. Moris finn devans bann pei kouma Sao Tome ek Principe, Lafrik disid ek osi Sesel. Lor plan kiltirel, bann kretien an peryod karem pou fet Pak, enn karem ki finn koumanse par Merkredi Desann ek ki pou fini avan lames Lasenn Zedi Sin. Dan bann legliz, ena boukou sign ki laspe penitansiel sa karem la. Anou get sa ansam. Karem kretien pe kontigne e nou pre a enn mwa avan lafet de Pak. Dan bann legliz, outre laprezans di Sin Sakreman ek 40 er, lotel li depouye, pena fler ou ena tigit, sof kouler viole li prezan. La question de couleur liturgique, le blanc, période de fête, ena pandan le tan ordiner, se ver, e pandan Lavan, setadir se tan de konversion, de penitans, nou met li an viole. Se sa la signifikasion. Laflam di siez paskal, li evok osi la kolonn de fe ki ouver lavwa o pep Izrael ki pe fwir bann Ezipsien. A sak gran lokazion, le siez est allumé. Normalement, on éteint le temps pascal après la fête de l'Ascension et on rallume le siège pascal à Pâques. Le symbole, c'est que c'est Jésus ressuscité. La présence de Jésus ressuscité, Jésus, lumière du Christ, qui est allumé, ki nou fete pandan le temps pascal. Le karem, se enn moman ou le kretien li rekeyir li ek trouv enn tan personel avek Bondie, lokazion pou pran enn nouvo depar. Deor dan Lasinn, Xi Jinping pe koumans so trwaziem manda kouma prezidan Lasinn. Dan bann zour ki ape vini pou devwal lalis premie minis ek osi bann lezot minis. Bizin kone ki Xi Jinping, li osi sekreter zeneral Parti Kominis. Ki letan pou fer azordi aswar ek dime, anou get sa ansam. Sitiasion zeneral, enn avi bel lapli an viger dan pei ziska dime gramatin 4 er. Previzion pou prosenn 24 er. Azordi aswar pou ena niaz ek osi lapli, kapav osi ena loraz. Dime osi, letan pou parey. Mare ot, dime 2 er 40 ek 15 er 9. Mare bas, 20 er 38 ek dime 9 er 11. Soley pou leve dime gramatin 6 er 10 ek li pou al dormi 18 er 29 tanto. Otan donk pou laktialite an kreol. Madam, misie, mersi ou finn akeyir nou kot ou. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Kontign port ou bien ek par avans, bonn fet lindepandans.